akhale nanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka woyera. Tidzawerenga Luka mutu 3 ndime ya 15 kulekeza pa 16 kuonjeza po 21 kulekeza pa 22. Pa nthawi imeneyo chiyembekezo cha anthu chidayamba kukula, ndipo onse anali kuganiza za Yohane kuti kapena ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja. Tsono Yohane adawauza onse kuti, ine ndimakubatizani ndi madzi, koma ali kubwera wina woposa ine, ameneyo ine sindili woyenera kuti nkumasula zingwe za nsapato zake. Iyeyo adzakubatizani ndi Mzimu Woyera ndiponso ndi moto. Anthu onse atabatizidwa, Yesu nayenso adabatizidwa, ndipo pamene iye anali kupemphera, kuthambo kudatsekuka, ndipo Mzimu Woyera wooneka ngati nkhunda adatsika pa iye. Ndipo kudamveka mawu ochokera kumwamba akuti, iwe ndiwe mwana wanga amene ndimakukonda, ndimakondwera nawe kwambiri. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, pa tsiku la lero tikuchita chaka cha ubatizo wa Ambuye Yesu. Chaka chayani? Chaka chayani? Ubatizo wa Ambuye Yesu. Ubatizo umapanga munthu kukhala chilengedwe chatsopano, ndipo iwe ngati ulufuna lowa mfuko la Mulungu, njira yake poyamba ni kulandira ubatizo. Ndiye paja pa Chingerezi mumamva kuti are you born again? Nda iweyo are you born again? Utanthauza kuti kodi ndiwe wobadwanso kwatsopano? Yankho yake nchiya inde. Ngati unabatizika ni inde, nabatizika, nalandira ubatizo, nabadwanso kwatsopano. Ndipo ubatizo utipanga ife kulowa mufuko la Mulungu, kubadwanso kwatsopano, kubadwa mfuko la Mulungu. Ndipo ubatizo umachotsanso chimo lobadwa nalo. Umachotsa chani? Lobadwa nalo. Ndipo ubatizo umafafanizanso machimo yonse yomwe munthu angakhale nayo. Pomwe walandira ubatizo ndiye kuti machimo yaja yonse yatani? Yafafanizika. Osati yakutsogolo koma yakumbu. Nkuoneka ngati munthu afunika kuti alandire ubatizo nubwera abambo nkuti nchite chilapiro. Mchite chilapiro. Pomwe ndili kukonzekera ubatizo nkuti nchite chilapiro. Tikana. Sungachite chilapiro pomwe uli kukonzekera ubatizo. Ubatizo ndiye umene uzafafaniza machi, koma wobatizika ndiye amene abwera ku chilapiro. Zilitense. Ndipo ubatizo mwa ife umatisiya ni banga limene silingachoke. Omumakamoti chipsera. Chipsera banganso chimodzimodzi.
utanthauza kuti ukhala mchipsera chimene iwe sichingachoke mwa iwe, uli ni chizindikiro chimene sichingachoke mwa iwe. Olo Satana atakuona adziwa kuti uyu mwake wa Mulungu, amangolimbana nawe kuti akugwetse, koma adziwa kuti ndiwe wake wayani? Wa Mulungu. Tilitense tsono funso, apa tiri uchita chaka cha ubatizo wa Ambuye Yesu, ndiye kuti Ambuye Yesu nawonso analufunika olowa mfuko la Mulungu? Kodi Ambuye Yesu nawonso anali nchimo kuti lifafanizike, kapena lobadwa nalo, kapena mzichitidwe zawo? Kodi Ambuye Yesu anali mwana wa yani? Ambuye Yesu anali mwana wa Mulungu. Nkambe kuti ni mwana wa Mulungu. Ambuye Yesu anali kale mfuko la Mulungu. Ndipo Ambuye Yesu anali bechimo la kuti lifafanizike. Ambuye Yesu anali woyera. Nanga ubatizo umene anawulandira ni wachani? Ubatizo uja mwakuti asonyeze inu ni ine njira imene tifuniko itsatira, chifukwa wanthu amene analupita okalandira ubatizo kwa Yohane anali wanthu omwe azindikira ulakwa kwawo. Ndiye akapita mkoneka mavesi ena m'Bible mukumva kuti Yohane Mbatizi analukwiya. Inu ananjoka apa mulubwera kuti mzabatizidwe, mwaganiza kuti chilango chimene chifunika chikuyenerena mwenu, muganiza kuti chikupitirireni? Vananjoka chifukwa cha khalidwe yawo. Ndipo kunalubwera wanthu wokometsa msongo. Yohane nanga ife wokometsa msongo titani musamabere wanthu. Nanga ife asilikali musamalande zinthu mokakamiza. Nanga ise ukhala midzi muzikhala wokhulupiririka kubambuzizane wake iyayi, kapena olanda nazimayi nazibambo iyayi. Nanga ise wana muzikhala wana omvera osaumitsa mitu ngati nguli. Aliyense analupita kwa Yohane, ndipo Yohane analuwayankha nuwafotokozera. Ndi analupita kujokala ukalapa nusonyeza kuti lomba tifuna tiyeretsedwe, koma Yesu alutisonyeza kuti njira imene mufunika okhala nayo ni njira yozindikira kulakwa kwanu. Mukazindikira kulakwa kwanu, pitani modzichepetsa, muziyeretse, mukale atsopano. Aliko wena waife olowoza kuti tiyeni kuchiyanjano mulembetse chiyanjano kuti muyanjane naye Mulungu. Nichitirako pamwe apa pa station yayi mufunika kupita ku mission. Ine ngapite ku mission nizikakhala kuti nzikagona pansi, nisiye bedi yanga ni mablanketi yanga abwino ni nyumba yanga yabwino, nzikagona mu hall. Munthu wakano upita kuti kuchiyanjano. Tilikonso wena amene sitifuna dzichepetsa. Olo kama kuti tiyeni tikagwire ntchito, tilumanga nyumba ya abusa, tiyeni tikagwire ntchito. Mwamva akuti tiyeni tikagwire ntchito. Nanga ino ine nipite ngagwire ntchito, pitani kagwireni osati wa ine. Sangapite kwayi. Olo mchalichi bwirani tikakonza zimayi tikonze bwino muoneke bwino mchalichi. Nanga atana bwerako ngono wena osafuna obwera odzagwira ntchito, koma nzana kugwirirani chani ntchito. Inu ndiona fenderamo leza kwa malo ese wakhala. Ambuye Yesu aluzitsitsa uonetsa kuti alufuna okhala nafe pafupi, kuti atithandize, alutisonyeza njira imene tifunika otsatira yodzichepetsa.
sudzichepetsa kokha, alutsatiranso njira yakuti ine niludziwa ufoka kwanu, niludziwa ulephera kwanu, ndipo sinufuna kukhala nanu patali, nilufuna kukhala pafupi ni wanthu amene aluzindikira kufoka kwawo, ndipo amenewo ndiwo nabwera kuti nzapulumutsa. Monga amene anafotokoza kuti sinabwerere wolungama ayi, koma nabwerera ochimwa kuti alandire chipulumutso. Amene abwera kwa Ambuye Yesu azindikire kufoka kwake, azindikire kulephera kwake, ndipo apemphe Ambuye Yesu kuti aende naye amulimbikitse. Tsono akuti pomwe Ambuye Yesu anabwera kuti alandire ubatizo, ndipo alandira ubatizo, iwo Ambuye Yesu anayamba kota upemphera. Anayamba otani? Anayamba upemphera. Ndipo alupemphera akuti kumwamba kunatani? Kunatsekuka. Kodi muluidziwa nkhani yomweyi? Mukamva zimene Yohane anafotokoza mawu amwe autenga wabwino omwe tamva lero, akuti iye amwe alubwera adzakubatizani ni Mzimu Woyera komanso ni chani? Moto. Lomba pobatiza nutenga moto mmene lili kendulo yatsani kwambiri moto, basi wabatizika numuyika moto pamu akhala moyo. Ndiye kuti mulufuna otcha wanthu tsopano. Ndiye pakati pa Aisraeliwo analuona kuti wanthu achimwa kwambiri. Poti wanthu achimwa kwambiri, Mulungu afunika walanga. Akakabwera mpulumutsi afunika akabwere ni moto, kuti waja ochimwa akayikidwe pamoto. Wena bainu monga mmene mumafotokozera, wena bainu kumwamba uku mkakhala nkhuni zosonkhezera ku Jahena. Ndiye kunali chiyembekezo chakuti Mulungu akakabwera azito kaona kuti wolungama woti, wochimwa woti, basi iwe wochimwa bwera uku, iwe so wochimwa bwera uku, uyo so wochimwa abwere uku, atu ananso natonso tochimwa nutusangasanka wonse nuwaika pamodzi moto. Ndiye mukaipya kukuti Ambuye moto tapya ise, akachoka paja kuti tinalukamba ise kuti muzimva, lombo osamva waoneni watu alulira monga zenezene lekanaka mukaula, ndipo anzanu ali moto. Ndiye zimene analuyembekezera Aisraeli kuti mpulumutsi akakabwera olo ajaluka moti tifuna olapa afunika poyamba akakaochewa kuti lomba Mulungu aoneka azunzika lomba wako, I think mungawakhululukire kuti abwerereso lomba akhale moyo bwino kairi mwaocha mwaivala kuti mubwerereso pamoto. Unoluseka chani? Ulukamba sekuti unaluseka chani? Ingodzichepetsa tivauzeso Ambuye kuti akubwezeso pamoto tera mwene. Lomba khala chete. Ndiye zimene analuyembekezera. Koma Ambuye Yesu alubwera, salubwera kuti abweretse moto, ayi, alubwera kuti abweretse chani? Mtendere, chikhululukiro, chiyanjano, umoyo watsopano. Ubwera bwanji umoyo watsopano umenewu? Udziwa pemphero. Ambuye Yesu pomwe analubatizika, atabatizika nambo upemphera. Wena tilukamba pano ali kuminda. Chechi nalufuniko dzala ino. Ali bize mvula inagwa. Mvula ikaleka kugwa. Abamba mzipempheretsa. Mvula sere kogwa. Mvula igwe waiwala Mulungu. Upemphera ni kwabwino kuti thandiza ife kuti kumwamba kutsekuke. Kodi pomwe kamba kuti kumwamba kudatsekuka, mudziwa ngati takamba kuti kumwamba kwatsekeka kumachoka madalitso ngati kwatsekeka mpomwe kugwa kwambiri mvula kumwamba kukatsekeka kumwamba kukatsekeka ndiye kuti kulibe madalitso. Chimene muona ni mkwiyo
madalitso yonse ya mulungu yatseke. Ndiye Aisraeli analuganiza kuti mulungu anatseka kumwamba, madalitso siyangatsike, kotero kuti chifukwa cha uchimo wa vanthu lomba kuti madalitso yatsike, ufunika mulungu mne wake mwachikondi chake akatsekulenso kumwamba. Ndiye kuti Yesu Khristu alupemphera kumwamba kunatsekuka. Utanauza kuti madalitso yonse mwana luyayembekeza na anayambotsika pa dziko lapansi. Mulungu wa chifundo, maloma kuti mulungu atsekereze kumwamba, alutsekula kumwamba kuti atsitse madalitso. Mzimu Woyera unatsika pa Yesu ngati nkhunda. Akuti mulungu safunika kukhala pa dziko lapansi chifukwa akhozoona machimo. Mulungu akhozofenta monga mmene mumakambira pena. Nuyambo imba kanyimbo, mbuye kwadati kupita, tsalani ndi anjelo, dalitsani ana anu, mbuye Yesu tsalani. So ambuye Yesu mutsalire muno mchalichi. Ndawa kumudzukutiri upita, ambuye mkatilondola. Osakadabwa ngati mwafenta machimo, mukakaona machimo yomwe vanthu ali uchita kumidzi uku. Mzimu Woyera watsika choka kumwamba bwera pa dziko lapansi kuti atiunikire, atithandize, alufuna kuona umoyo wathu mmene uliri, mufoka kwathu atichotse machimo ayamboyenda nafe. Mzimu Woyera unatsika choka kumwamba. Tsopano ndife otsogoledwa ni Mzimu Woyera. Manda yonse omwe tinali nayo yateretu. Ombopeza wena akamva chabe kuti mfiti, olo ukamba kuti kamwana aka nkafiti, munthu mkulukulu ni mvi zake, akuti nkamfete kamwana kaja, akuti nka uopa chani, akuti kaloja. Nanga Mzimu Woyera umene uli naweyo, koma abambo, odzadza mwa abambo Mzimu Woyera, nanga ife. Inunso Mzimu Woyera otsika pa inu pomwe mulandira chani? Ubatizo. Ndipo ngati mwayima njini chikhulupiriro, palibe yemwe angakhale ndi mphamvu zopambana za inu. Mphamvu zopambana ni za Yesu Khristu. Mphamvu zopambana ni za Mulungu Atate, Mzimu Woyera umene utsika mwa ife. Ndipo mphamvuzo nzopambanadi. Izi zina nzakanthawi chaje. Mzimu Woyera unatsika ngati nkhunda, ndiye pomwe unatsika alubwera lomba kuti achitire umboni kuti uyu ndiye mwana wa Mulungu. Uyu ndiye mpulumutsi. Ndiponso Atatenso nawonso nuyambo yankhula kumwamba, iwe ndiwe mwana wanga amene ndimakukonda kwambiri, ndimakondwera nawe. Mwazimva? Nanga ine ni inu ambuye Yesu ataona kuti yaiti ulandira ubatizo, Atate nutsekula kumwamba, Mzimu Woyeranso kodi azakamba bwanji Atate wathu akumwamba akakaona pa ife akati ndife ani? Mwina akakamba kuti iwe ndiwe mwana wanga ndimakukonda, koma zomwe uchita sinikondwera nawe. Ndimakukonda nakupatsa moyo kuti ukhale pa dziko lino lapansi, tiye tikapemphere wakhala. Ndimakukonda nakugwetsera mvula kuti igwe munda mwako, iwe chimanga chako, mbewu zako zikule bwino. Iwe wakana upita kumapemphero. Ndiwe mwana wanga, ndimakukonda, koma tiye tuone zochita zako. Kodi uli mbanja, umasamalira bwanji akazi wako? Akuti wanthu akalutibula azikazi wako. Ya lero zikaliko zotibula wakazi. Ayayi. Mvakalevo vinatha. Panguno munamva mawu yanalalikidwa kucheche. Iyo. Ande yajana lalika abam. Kuti yachacha. Kodi sifuroni ambira dala ineka? Kapero na uzandiwe kuti alalikete mpacha nkugwerula manu. Wena baife
sitifuna usinthika ndipo tingofuna upeza zifukwa. Usowetsana mtendere m'mabanja. Apa mululima chikondi chabwera. Tiye make tikalime kumunda. Ulimira limodzi. Mwalimalima kolole. Wina wasanduka mbalame. Imene sigwirika. Wangoti waulukira uku. Koda atatu wake junior bwa. Nikupeza. Walowera uku. Akakabwera. Ndiye kuti naphiri anabwera. Kuchoka kuwaya. Ndalama za. Ifeyo. Ngati Mulungu atikonda. Ifenso tisonyeze chikondi kwawena. Zikomo kwambiri. Ndiponso pomwe alukamba kuti ifeyo Mulungu atikonda afunika makondwera nafe ndizochita zathu. Lomba mudziwa tsoka mmene ilili ngati vamuna linkhalidwera bwino vuto limakhala kwa yani? Azimayi. Ndiwo amene lombaso betsa mtendere mabanja. Upeza vamuna eseko kuti yayi zinthu zikhale bwino pa banja. Ndetu. Wena zomwe takamba kale kuti uchitoka ngano upyera pa nyumba ili yawo kuti apyere. Iwe mnyumba kodi mnyumba vana akalicho wabwera choka ku sukulu apyere. Kodi mwana okha amene afunika opyera. Ndizo zija zomwe tikamba ulo wamuna kuti avaleko kashati kabwino kowasha bwino Sole William sadzanu wachakomwe. Ndiye wena akawachitira chifundo kuti amdala waja ndiye mmene vovala vilili tevi ngokhala vako lekani twawashireko ndi alanda vena. Samalirani bwino amuna vanu. Kalani vantu wokondana. Vana achitika munga kuti vana amasiye koma makolo wawo alipo. Tiye tiwasamalire bwino vana vathu. Akule bwino. Vana azinyadira kuti tili makolo. Ulingana nchisamaliro chimene alulandira. Komanso tidziwanso kuti kuli vana vena wouma mitu ngati nguli, wosamva kuti akabalangiza safuna kumva nthota zili payiko. Oloka kaona pamaso kaoneka kanthota ni dzina inasintha nthotase. Aliko vena amene ali nkhalidwe lotero. Kodi Mulungu akayang'ana pa ife akuti bwanji? Kodi angakambe kuti uyu ni mwana wanga nimamkonda ndipo nikondwera naye nzochita zake. Even mu mpingo mmene tiuthandizira mpingo maplani tilupanga chaka chino mvula ikaenda bwino ndipo nikakolola ndifuna nchite chakuti sitikambako kuti mvula ikaenda bwino ndifuna mpereke msanga mtulo. Uchitolimbana naye munthu kuti apereke mtulo. Ikabwera nthawi yopereka masika vanthu uthawo leko bwero pemphera. Akayambo pemphera akaona kuti nthawi yopereka masika yapita pomwe abwera lomba nuvinirira kwambiri. Ufuna ulandira Eucharistia kaviri. Abale wanga, ngati ife talandira ubatizo tikhale watsopano. Monga mawu oyamba Esaya watiuza akuti mtumiki wa Ambuye adzakhala wotani? Wodzichepetsa. Ifenso tikhale vanthu wodzichepetsa. Wodzichepetsa kumene tikhala, wodzichepetsa mu mpingo, wodzichepetsa pa utumiki umene wina uliwonse umene tingakhale nawo. Ndipo iye sazathyola bango lililonse.
wena tima chitozitama ine nilibe masevera ka ndawa ine ntafuna dzuwa lija pokalowa sungalione wena uopseza ndiponso uopseza zimene ndamva kale apo pena kuti olotsogolero omwe uyu titafuna wena ukhoza kuthirani pa njira chaka chino osatha mutapita kumwamba uopsezana ufuna ulodzana mutsogoleri mtumiki wa Ambuye akhale wodzichepetsa akhalenso mkhalidwe labwino wena pakamwa mtumiki wa Ambuye akuti iye sadzakuwa iye adzakhala ndi mawu abwino koma muchoniyambira dala ndikhoza kunyozani pamudzi pano kodi sindino amtondo wamtondonda naso lulowerako zikhoza kugwera kwa iwe amayi lomba ka volume simga ka volume kandani wanaona kuti nene lukuwa pano khalidwe lolakwika bwanji osakhala ni khalidwe labwino mtumiki wa Ambuye adzadziwika ni khalidwe labwino ndipo mawu achiwiri alutiuza za mmene iye walandira ubatizo adzachitira kuti Mulungu sasankha wake alufuna wina aliyense kuti abwere pafupi ni ani ni iye ngati Mulungu sasankha wake sasankha kuti uyu yayi uyu koma uyu sasankha kuti uyu ni mchewa uyu ni mtumbuka uyu alufuna kuti wonse atani abwere kwa iye pomwe aluwayitana alufuna kuti amenewo aende mnjira yakuwala ndiyeni udindo wa ine ni inu upite ukafunafuna baja amene akalibodziwa yani Mulungu osati nzeru zija kuti waeka njoka siyenda ni mwana sindife njoka isayi ndife wanthu pokhala wanthu olengedwa ni Mulungu tiyeni tikayitane wena amene akali kutali na Ambuye kuti abwere pafupi na Ambuye ndipo laliki wopambana ni khalidwe lathu ngati muli nkhalidwe labwino tili nkhalidwe labwino wambiri wanthu azatembenuka nubwera pamaso pa Ambuye kotero kuti fuko la Ambuye lidzakula ndipo wanthu azaphunzira kutamanda Mulungu tiyeni tiwapemphe Ambuye kuti atitumizire mzimu woyera wotithandiza ife poyamba kuzindikira phindu la ubatizo umene tinalandira kuti ndife vana va Mulungu afuni kuoneka ni khalidwe lawo labwino ndipo vana va Mulungu afuni kudziwodziyeretsa vana va Mulungu afuni kudziwopemphera akadziwanso opemphera vana va Mulungu afuni kuonetsa mu moyo wawo pothandiza wena kuti nawonso atembenuka akhalenso vana va Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.